Yağmurun ardından toprağa saran o koku. İşte o kokuya petrikor deniyor. Bilim insanları bu kokunun toprakta yaşayan bakterilerin ürettiği geosmin adlı bir maddeyle ortaya çıktığını söylüyor. Yağmur damlaları toprağa düştüğünde o kokuyu havaya taşıyor. Çünkü o koku binlerce yıldır bizi besleyen topraktan bir hatıra. Toprağın kokusu doğanın bize fısıltısıdır. Bugün toprağın kalbinden gelen sesi dinledim.